Karena setelah kami survei, bibinian ini punya hobi tiga. Satu, ngemol, babilanja. Dua, ngemil, bamamakan. Tiga, ngomel, bamamai. Ini hobi bibinian. Kalau pian handak maumpati Rasulullah, wahai para ibu-ibu semuanya, ayo sekarang adakan perubahan. Sampai ulun tuh melihat tulisannya di belakang mobil urang batulisan, "Kuinjak gas dan kopling agar istriku bisa shopping." Han, kaya apa? Berarti jar ulun lakinya nih mikirakan bilanja bini haja. Nasib pian tapabini urang pambilanjaan, nasib haja pang. Nah, makanya ibu-ibu belajar mulai wahini nah, jangan talalu bilanja, Bu lah. Sasadangnya, Bu ai, bilanja tuh. Bahutang jangan jua. Ngaku kada pian rancak bahutang? Karudung bahutang, baju bahutang. Kada usah gin, Bu ai, bahuhutangan tuh, maminiki kapala. Maminiki kapala pian. Walaupun dalam Islam bahutang itu boleh, tapi ingat, hutang ini wayah ini banyak menjadi penyebab silaturahim putus. Sadar kada sadar pian, hutang ini penyebab silaturahim putus. Kada dihutangi, maraju. Dihutangi pulang, ditagih, amuk. Kada putus lah silaturahim? Mun sudah handak bahutang, mamuntung manis pada madu. Bajanji itu dan ini, kena bayar arba, bayar arba. Jangan hakun bayar arba, bayar duit. Bajanji bayar arba. Kena anu Ji ai, sabulan ja, sabulan ja, hadang bulan, hadang bulan, kada bayar jua. Baujur kada, malah pas dituntii, maasahkan parang panjang. Ingatakan pang janji waktu datang handak bahutang tuh kaya apa? Uma muha ai, mengemis-ngemis handak bahutang. Pas sudah sampai ditagih, amok, kada sesuai janji, han munafik jadinya maingkari janji. Bujur haja pang nang jar Evie Tamala tuh ya kalo. Manisnya janjimu padaku mengalahkan manisnya madu. Manis janji, kalah madu manisnya. Sorga yang engkau janjikan, neraka yang kau berikan, manis yang aku hayalkan, pahit yang aku rasakan. Pas itu kondisinya orang behutang kaya itu tuh. Mun sudah datang manis banar pandir, bai ditagih parang panjang nang kaluar. Putus kada silaturahim? Putus. Nah, makanya mun kawa hidup jangan, mudahan nang mana tahutang lakas lunas. Meh, nyaringnya aminnya. Curiga aku nah. Ini terindikasi ngarannya ngini nih. Nah, makanya Bu ai, pian tuh nah jangan apa, terbawa arus perkembangan zaman. Pian belajar hidup itu jangan gengsi, tapi nang dipandang fungsi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi syarrafa hadzal alam bimaulidin nabiyyi sayyidi waladi Adam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa sahbihi yanabi'il ulumi wal hikam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib, para syaraif, para tuan-tuan guru, alim ulama, hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun muliakan, mudah-mudahan semuanya yang hadir di acara maulid ini dapat rahmat yang banyak dari Allah, tidak pulang dari tempat ini melainkan barataan dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah, serta barataan doa-doa kita cepat diijabah oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, pada siang hari ini Allah mengumpulkan kita ada di tempat ini untuk merayakan maulidnya Nabi. Sebuah peristiwa yang sangat-sangat penting dan menjadi sebuah peristiwa yang menggemparkan alam semesta. Saat lahir baginda Nabi, alam semesta ini heboh dengan kelahirannya. Karena orang nang ditunggu-tunggu sudah datang. Nabi itu, ibu-ibu sekalian, balum sidin lahir, sidin sudah viral. Urangnya balum ada, tapi habarnya sudah ada, yaitu termaktub dalam kitab-kitab Taurat, dalam kitab Injil, dalam kitab-kitab samawi yang lainnya, barataan menceritakan akan ada lahirnya Nabi akhir zaman. Urangnya baluman lagi ada, tapi habarnya sudah ada. Jadi lamun ada orang batakun, siapakah manusia yang paling viral di jagat raya ini, mulai sejak zaman sebelum adanya alam semesta ini sampai kapan saja, jawabannya cuma satu, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di muka bumi beliau viral, di langit beliau viral, di akhirat kaina beliau viral. Dan keviralannya Nabi Muhammad ini murni adalah kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada nang diulah-ulah toh. Mun kaya kita kan viral, ada nang kahandakan viral diulah-ulah. Inya viral tu nang bagus, Bu ai, nang kada diulah-ulah. Lamunnya viral diulah-ulah tu kada bagus. Coba viral itu nang murni kahandak Allah tu bagus banar. Tapi bila viral pian nang kahandakan mancari muha supaya viral, nah tu kada bagus, berarti hati bapanyakit. Kahandakan terkenal batilanjang tangah timbuk. Itu kada pacang viral bagus, itu viralnya viral kada bagus. Nah, kita jangan kaya kaitu, Bu lah. Ingat ujar almarhum Abah Haji bahari baucap napa? Iwak haruan tu bila bacungul pikirakan urang. Bila urang tu bacungul pikirakan, oh, urang. Haruan tu bila bacungul ada nang handak maunjuni, mambanjuri, mangacari, ada nang manyatrum. Nah, itu parah lagi tu. Nah, makanya kita ni mun Tuhan tidak menjadikan kita terkenal, kada usah gin handak terkenal. Tapi lamun dipilih Tuhan jadi orang terkenal, jalani, terima, syukuri, jangan disombongkan. Itu merupakan amanah titipan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam disebutkan di dalam ayat suci Al-Quran yang dibacakan oleh qariah kita tadi, yang suaranya masya Allah, sautuha jamil jiddan. Suara sidin masya Allah bungas banar. Suaranya bungas. Atau masya Allah. Urangnya, oh, masya Allah. Anu, inggih. Sidin anak qori jua tadi. Anak qori jua, masya Allah. Abah sidin qori jua. Anaknya qoriah, masya Allah. Luar biasa. Alhamdulillah. Inggih. Jar ulun takuni sudah kah kawin. Ulun batakun banar. Ha, apa gerang kan pian nih. Kada kawa lalu. Urang batakun kada ada salahnya urang batakun. Munnya balum, nyaman mikirakan kaitu nah. Maksudnya mancariakan pasangannya. Tuh, kamana gerang pikiran, heh. Bo ebo, bo ebo. Sidin tadi membaca, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Pakai lam, pakai qad, ada fi'il madhi pulang. Tahqiq bujur ngini. Dasar babanaran di awak Rasulullah itu ada uswatun hasanah, teladan nang baik, contoh nang baik, pelajaran nang baik, tuntunan yang baik ada pada diri Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka bila kita handak hidup salamat, umpati Rasulullah. Bila handak hidup kita bahagia, umpati Rasulullah. Bila handak hidup kita sukses, umpati Rasulullah. Pada hari ini kita akan belajar sedikit bagaimana Nabi memberikan contoh dalam hidup ini, khusus memelihara dua macam anggota. Satu, lidah, dua, tangan. Cukup ini pembahasan kita hari ini. Bagaimana Nabi memberikan contoh kepada kita menjaga lidah? Bagaimana Nabi memberikan contoh kepada kita menjaga tangan? Yang disebut dalam rawi Maulid Habsyi tadi, ibu-ibu kita membaca, Nabi kita dalam rawi walaqad ittasafa itu, kana sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khuluqan wa khalqa wa awwalahum ila makarimil akhlaqi sabqa wa awsa'ahum bil mu'minina hilman wa rifqa barran ra'ufa. Nah, yang kita garis bawahi nih ini, la yaqulu wa la yaf'alu illa ma'rufa. Nabi kada suah bapandir dan kada suah berbuat kecuali nang baik-baik. Dan itu Allah menerangkan dalam Quran, "Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha." Sekali-kali Nabi tidak pernah berucap, tidak pernah berbuat dengan hawa nafsu sidin. Tapi sidin bapandir, sidin berbuat, sidin baucap barataan bimbingan wahyu dari Allah. Makanya Nabi kita ini pandirannya bagus tarus karena selalu dibimbing oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis lain Nabi menyambat, "Addabani Rabbi fa ahsana ta'dibi." Allah nang malajari aku adab sehingga aku ni tampil jadi orang nang paling bagus adab. Mudahan kita kawa nuruti Rasulullah. Pertama, Nabi kada suah bapandir nang jelek-jelek, kada suah bapandir nang jahat-jahat. Banyak dosa nang ada di muntung kita ni, ibu-ibu ai. Banyak banar dosa kita ni. Maka pada kesempatan hari ini ulun ingin membacakan kalam ulama yang cukup unik. Kalam ulama yang cukup unik, yang pandiran sidin banyak huruf fa-nya. Dalah ulun bacakan, pian dangari baik-baik. Khairun nas man kaffa fakkahu wa fakka kaffahu. Wa syarrun nas man fakka fakkahu wa kaffa kaffahu. Fakam min fakkatin, fakam min fakkatin kaffin kafat fukukahum, wa kam min kaffatin fakkin fakkat kufufahum. Kaffu fukukakum wa fakku kufufakum. Kawa lah pian mahapal? Ulun ja kada hapal. Ngalih. Tapi unik loh pian ini. Sebaik-baiknya orang adalah yang bisa menjaga mulutnya, menjaga ucapannya, dan suka membuka tangannya. Arti membuka tangan tuh katuju menolong. Sejelek-jelek orang adalah orang yang suka membuka mulutnya, maksudnya muntung kada bajaga, dan manahan tangannya, maksudnya kada katuju nolong urang. Berapa banyak urang yang membuka tangannya atau katuju menolong, menahan mulutnya, menjaga ucapannya, dan berapa banyak urang yang menahan tangannya, kada suka menolong, membuka mulutnya, kada bisa menjaga pandir, maka ujar sidin, jagalah ucapan kalian, bukalah tangan kalian. Nah, kita belajar dari kalam ulama ini. Nah, Bapak Ibu sekalian, urang nang kawa bapandir baik, insya Allah itu cerminan hatinya baik. Nang tagaretek di dalam hati itu biasanya takaluar di muntung. Biasanya takaluar, walaupun misal tidak keseluruhan. Tapi kebanyakan al-zahir mir'atul batin. Ngarannya zahir ini caraminan nang di dalam hati. Bila muntung kita batata krama bapandir, itu pertanda hati urang itu bagus. Bila pamuntungan kada batata, itu berarti hati orang tu jelek. Nah, makanya kita nih dikoreksi diri kita masing-masing. Selama ini kita bapandir lawan urang baik kah kada kah? Kalau ku pina kasar haja bapandir lawan urang, Menyinggung urang haja gawian. Saatnya adakan perubahan. Mulai hari ini melewati momentum maulid, nah asalnya muntung calungap, hari ini berhenti calungap. Nang asalnya muntung talalu banyak pandir, rewel, ngomel, hari ini bagamatan mangurangi. Menuruti Rasulullah. Sekarang ulun handak batakun, siapakah di antara makhluk Allah nang paling banyak ngomel? Binian apa lakian? Alhamdulillah mangaku. Karena setelah kami survei, bibinian ini punya hobi tiga. Satu, ngemol, babilanja. Dua, ngemil, bamamakan. Tiga, ngomel, bamamai. Ini hobi bibinian. Kalau pian handak maumpati Rasulullah, wahai para ibu-ibu semuanya, ayo sekarang adakan perubahan. Jangan lagi talalu ngemol. Sasadangnya haja. Babilanja tu nang parlunya, jangan dikit-dikit bajalanan, poya-poya. Kada bagus. Waktu tu ada kesempatan, gunakan untuk kemana nang manfaat. Jangan nih dikit-dikit bajalanan, hura-hura, rame-rame ke tempat-tempat nang jadi dosa. Jangan, Bu ai, mulai wahini berhenti. Kalau pian handak bilanja, nang wajibnya haja, nang sunatnya tu kada usah. Dikurangi, lumayan laki kada berat mikirakan. Makanya jar Habib Mustafa, aku mun biniku guru ai jar, bajalan di pasar kampung, aku biarakan ja inya bajalan sorangan. Tapi bila sidin bajalan di mall, kupingkuti tangannya. Dikira urang tanda sayang supaya jangan banyak tukaran sakalinya. Kan Habib Mustafa jua pintar banar. Bujur jua pang, talalu bilanja pian ngalih laki maongkosi. Kesian laki. Itu kan kebutuhan-kebutuhan sekunder ngarannya. Pian itu yang primernya aja. Nang pokok-pokoknya. Baras habis, apa misalnya lauk, sayur, obat-obatan, dan lain-lain nang sifatnya wajib itu dahulu. Ini kada, dikit-dikit bajalanan, tumat nukar nang kada tapi jadi hasil. Membuang-buang duit, laki kasian, Bu ai. Sambil dimamarasi lalakian nih. Lapah cariakan duit tahulah. Sampai ulun tuh malihat tulisannya di belakang mobil urang batulisan, "Kuinjak gas dan kopling agar istriku bisa shopping." Han, kaya apa? Berarti ja ulun lakinya nih mikirakan bilanja bini haja. Nasib pian tapabini urang pambilanjaan, nasib haja pang. Nah, makanya ibu-ibu belajar mulai wahini nah, jangan talalu bilanja, Bu lah. Sasadangnya, Bu ai, bilanja tu. Bahutang jangan jua. Ngaku kada pian rancak bahutang? Karudung bahutang, baju bahutang. Kada usah gin, Bu ai, bahuhutangan tu, maminiki kapala. Maminiki kapala pian. Walaupun dalam Islam bahutang itu boleh, tapi ingat, hutang ini wayahini banyak menjadi penyebab silaturahim putus. Sadar kada sadar pian, hutang ini penyebab silaturahim putus. Kada dihutangi, maraju. Dihutangi pulang, ditagih, amuk. Kada putus lah silaturahim? Mun sudah handak bahutang, ma muntung manis pada madu. Bajanji itu dan ini, kena bayar arba, bayar arba. Jangan hakun bayar arba, bayar duit. Bajanji bayar arba. Kena anu ji ai, sabulan ja, sabulan ja, hadang bulan, hadang bulan, kada bayar jua. Baujur kada, malah pas dituntii, maasahkan parang panjang. Ingatakan pang janji waktu datang handak bahutang tu kaya apa? Uma muha ai, mengemis-ngemis handak bahutang. Pas sudah sampai ditagih, amok, kada sesuai janji, han munafik jadinya maingkari janji. Bujur haja pang nang jar Evie Tamala tu ya kalo. Manisnya janjimu padaku mengalahkan manisnya madu. Manis janji, kalah madu manisnya. Sorga yang engkau janjikan, neraka yang kau berikan, manis yang aku hayalkan, pahit yang aku rasakan. Pas itu kondisinya orang behutang kaya itu tuh. Mun sudah datang manis banar, pandir bayi ditagih, parang panjang nang kaluar. Putus kada silaturahim? Putus. Nah, makanya mun kawa hidup jangan mudahan nang mana tahutang lakas lunas. Meh, nyaringnya aminnya. Curiga aku nah. Ini terindikasi ngarannya ngini nih. Nah, makanya Bu ai, pian tuh nah jangan apa, terbawa arus perkembangan zaman. Pian belajar hidup itu jangan gengsi, tapi nang dipandang fungsi. Biar haja kawan pian bakarudung larang, harga 1.350.000. Itu karudung kawan pian. Ada kada, Bu, karudung 1.350.000? Hafal. Tahu banar tak? S pangkat tiga. Bila satu setel wan bajunya 5,5 juta. Hen. Apa? Ulun kada bajualan, tapi ulun tabiasa nukarakan bini. Nah, dinta. Sasakali haja pang jua, kada rancak jua. Marancak-rancak pian, di balik senyuman wanita ada tangisan pria. Nangis dumpit lalakian tahu lah dapatnya. S pangkat tiga. Ayuha kawan pian bakarudung harganya saitu, pian kawa nukar harga 65. Ada. Sama kada pada bakarudung? Sama, cuma merek yang berbeda. Sama pada menutup aurat. Sama kada? Sama, fungsinya sama. Makanya jangan gengsi, pandang fungsi bukan geng. Belajar kaya itu, Bu ai. Bagaimana caranya supaya kada gengsi? Pilih teman yang tepat. Bila pian salah pilih kawan, berbahaya. Pian takawan lawan nang bubuhan nang pina rempong. Bubuhan nang pina nang, oh, ada aliran ini, umpat pulang nukar. Ada tren hanyar, umpat pulang nukar. Takawan lawan nang itu, mau kada mau panas pian. Panas, umpat jua nukar, umpat jua nukar. Itu takawan nang kaya itu. Iya, mun kamampuan ada, kawan pian urang bini bara batu, bini buhan batu bara, sarah ai. Pertamina urang anu lakinya. Imbah itu ada nang bos hotel, ada nang bos amas. Saurang siapa? Bisi laki nang apa? Bila ada gawian bagawi, bila kadada baranai. Takawan lawan buhannya nang itu, ayo, apa kada sakit hati pian? Sakit hati nih, kawan galang sampai ke siku. Baju bamerek baturang, saurang takawan lawan nang itu, oh, panas hati nih, pasti dah. Itu nang bisa manyanyarik bulik wan laki itu. Ka rumah datang bajalan maririmbat, basisipak di rumah. Assalamualaikum, jar laki. Laki bulik bagawi. Salam. Rajin siap dah teh barataan. Kada, biar nang masuk laki, mana teh, jarnya laki. Ulah sorang. Kanapa garangnya? Kada mood. Kada mood haja am gara-gara kawan. Salah pilih kawan. Ibu-ibu jangan kaya itu, Bu. Tugas pian itu kaya apa caranya berumah tangga bisa memahami keadaan. Laki pian rajakinya nang kaya apa, terima keadaan. Jangan maningadah orang lain. Samiskin-miskinnya laki pian, itu laki pian. Lain laki urang. Sahirang-hirangnya laki pian, tetap laki pian, lain laki urang. Saputih-putihnya laki urang kada kawa dipakai. Sasugih-sugihnya laki urang kada kawa dipintai duit. Laki pianlah segala-galanya. Hah? Makanya tuntut keridhaan laki pian, ulah laki pian supaya himung tarus. Itu bahagia rumah tangga pian. Nah, kaya itu, Bu ai. Apalagi pian kawa mangawinakan laki pian tak. Oh, bahagia banar inya, masya Allah. Uma leh. Tatangis lah, bujur kada tatangis? Dicucubai hulu. Dicubai, inggih. Pun. Cubai hulu. Inggih. Inggih. Apanya tadi? Mun kada dicuba kada tahu. Lam yadzuq lam yadri, mun kada dicuba kada tahu. Pun. Ha, apanya, Bu? Siapa? Siapa nang dicubai? Pian handak malihat kah? Pian handak malihat kah? An, ibu-ibu nih ngalih banar. Bahagia laki, Bu ai, mun dikawinakan, kada kisah tu pang. Sampai lalakian tu baucap kaya ini nah, Bu ai, saking bahirinya wan urang babini banyak. Aku guru ai jar, mun malihat urang sugih, aku kada bahiri. Malihat urang gagah, aku kada bahiri. Malihat urang ganteng, aku kada bahiri. Tapi bila malihat urang babini banyak, bahiri banar. Ada lakian baucap kaya itu. Han, berarti, Bu ai, hati lalakian tu paling gembira saat dibiniakan. Nah, melalui momentum maulid hari ini, mudahan ibu-ibu mau berubah. Nang asalnya karas kada meijini, hari ini mau keluar izinnya. Apa, Bu? Akur, Bu? Tahu ai ulun pada kada daripada banar ai manyaki. Muha kada baputungan jua meijinakan laki kawin. Muha monopoli barataan ini. La ilaha illallah. Ayo ha pian, kada papa ai, ulun kadada nyuruh kada bagaya banar ai. Tapi mun pian kawa, alhamdulillah. Itu. Sudah, kembali ke pembahasan. Jadi, pamuntungan ni nah dijaga baik-baik. Pamuntungan dijaga. Jangan sampai kasar dalam bapandir, jangan sampai pandiran kita katuju manyinggung urang lain. Amun masalah kasar ni pulang boleh, kita ni tergantung dairahnya. Amun kami di Kalua lawan di Banjar tu takasar pada pandir urang Banjar. Urang Banjar inggih pun, di Kalua kada tapakai inggih pun. Eh. Kaitu di Kalua. Ya. Eh, ya. Kalau di Banjar kan inggih pun, inggih. Itu di Banjar lembut, di Kalua kada. Eh, ya. Jangan pian anggap urang Kalua kasar, dasar lugatnya nang kaitu. Lapau-lapau urang Kalua tu bapandir kaya patir suara. Apalagi kaluarga ulun tu. Kaluarga besar ulun tu rata-rata sapupuan haja pandir lapau-lapau barataan. Mun urang kada tahu kasar, padahal kada kasar, pandirnya tu biasa, tapi memang kaitu bawaannya. Nah, kalau ai pian takajut misalnya datang ka Kalua, timbul kaluarga ulun bapandir macam-macam. Angkatakan pang ngintu jar. Pandirnya model kaitu, kaya urang bamamai padahal kada. Memang pambawaan. Tapi ada jua nang pandir lemah lembut tapi manusuk di balakang ada jua. Lemah lembut bangat pandir. Sudahlah pian mandi. Inggih jar kawan, hanyaram mandi ni nah masih basah rambut. Bau awak ikam masih. Uma, bujur lembut tapi manusuk. Imbah mandi padahakannya babau. Kada sakit lah hati. Nah, nintu. Jadi belajar, Bu ai, kita ni mengontrol pamandiran kita. Bila pandiran nang kaluar di muntung kita baik, ini pertanda nang di dalam sini baik. Bagus hati pian, pahatian bagus, lalu pamuntungan tu bagus jua. Wayah ini, muntung-muntung nang kada bajaga ini bahayanya double. Kalau dulu kan mungkin proses hukum tu kada seberapa. Dulu paling bila orang bapandir, orang lain tersinggung kena ditampar orang, binjut pipi sabalah. Atau misalnya nang lebih parah, imbah bapandir orang tersinggung, suduk orang, mati. Itu langsung dulu, tapi wahini ada pulang hukum. Bila orang tersinggung, dianggap pencemaran nama baik. Ada pasalnya di kepolisian. Atau dianggap sebagai ujaran kebencian, provokator. Orang ini provokator, maadu domba. Bisa diproses di hukum. Di dalam agama inya dapat dosa, di dalam hukum negara bisa dipidana. Nah, makanya bagus-bagus pamuntungan dijaga. Jaga, Bu ai, muntung, jangan sampai muntung ni calungap urang aja disambati. Nang paling rancak dosa di muntung apa yo? Manggibah urang. Nyaman bangat manggibah urang tu. Kada karasaan kadap ari. Mulai jam 3 dudukan, balantak sampai ke jam 6. Sambil bakukutuan. Jadi sambil cabut huban. Oh, ma urang dikuyai ikam tahu lah jatuh. Si anu tu ikam hanyar babini pulang. Hanyar babini pulang. Hiih jar sikung, aku ada jua dangar habar jar, bungol bangat jar, muha bungas kada babini banyak banar jar. Apa gerang salahnya urang babini banyak, muhanya kada bungas, inya katurunan payu. Nah, kaitu. Urang katurunan payu. Abah ulun tuh kada tapi bungas kada muha. Abah ulun bini sidin tiga dahulu. Imbah tu lapas abah saikung, wahini aktif sampai wahini dua bini abah. Jadi bila kami hari raya tu takumpulan mamah tua dan mamah muda. Takumpulan. Ada ulun ni kan anak mamah tua. Ada ading ulun dari mamah muda. Han kaitu abah ulun, muha kada bungas kada, tapi ja abah keturunan payu. Nah, kayapa? Pun. Napanya? Pahumaan napa? Apa maksudnya pahumaan tu napa? Pahumaan nang mana? Nah, pahumaan ni dua. Ada pahumaan bujur, ada pahumaan nang nginto. Sama apam jua, ta apam tu kan banyak, ada apam Barabai, ada apam Barumbai. Nah, dinta. Ya Allah. Itu abah tapi alhamdulillah ulun bisi abah nang berpoligami, alhamdulillah. Bujuran alhamdulillah ulun kada berataan orang terlahir daripada orang nang berpoligami. Ulun alhamdulillah. Bangga bisi kuitan berpoligami itu bangga. Ulun pulang dididik oleh guru-guru nang berpoligami. Ada bini guru ulun tu dua, ada nang tiga, ada nang ampat. Alhamdulillah. Lahir dari orang berpoligami, dididik oleh bubuhan sidin nang berpoligami. Masa ulun kada kawa? Kan kaitu. Ya kada? Dukung kada? Pas kada? Nah, itu pang. Pun. Insyaallah. Kabul, kabul. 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 Fatihah. La ilaha illallah. Kada dasar tuturunannya kayapa? Buah tu mau lah gugur jauh pada pohon. Nah, kan kaitu. Mau ai jauh mun dibawa arus sungai. La ilaha illallah. Pamuntungan dijaga, jangan orang disambati. Oh, umanya Samlan jar. Kau tahu kah umanya Kipli itu batianan pulang? Kanapa gerang jar umanya Samlan, umanya Kipli batianan? Umanya Udin ni abut haja gawian jar. Hiih, jar umanya Amat, inya batianan balaki ha jar. Kada am jar, aku tu nang mempermasalahkan awak pina tuha batianan. Ujar. Kaya apa kina baranaknya mahajan kawa jua kah jar. Muntung talalu calungap. Nang ngintu-ngintu disambat, urang awak tuha kah handak batianan, sarah sidin eh. Kada kawa mahajan dibalah. Apa susahnya? Han, nang ngintu ja abut mikirakan urang disintari, urang disambati, talalu nyaman pang mancaramini urang tu nyaman. Coba caramini diri surang, lapah kada? Lapah. Hidup tu jangan jadi spion, bu ibu ai. Spion tu urang haja diitihi di balakang. Kada bisa maitihi saurang, kacuali ibu-ibu nang basapida motor, mau ai spion takamuha. Banyak tu ibu-ibu nang itu spion ka muha. Bacaramin ja muha diitihi rahat di sapida motor. Kira mariting ka kiri, urangnya ka kanan. Nyata ai ranjah urang. Baya urang maranjah kena amuk, di mana marak mata jar. Nih malihat lah jar aku basapida motor diranjah, jurang pian salah mariting. Pian maanu ka kanan kan, anu ka kiri kanapa maka ka kanan? Ikam kada bamata. Ujar. In, handak malihat pian ibu-ibu ni dasar pamamaian. Talalu muntungan. Orang belajar hidup tu jangan muntungan, bu ai. Basabar, basabar. Hidup tu belajar. Man sabara dhafira. Siapa nang sabar pasti untung. Pasti untung asal kawa basabar. Muntung jangan calungap. Jangan orang dikuya, jangan orang disambati, apalagi menyambati tuan guru. Ganal dosanya. Ganal bangat dosanya. Aku ada nangar habar kam jar. Guru Yanur tu jar anu batarip jar. Jurang batarip kaya apa? Bila bacaramah tu jar inya bapatok harga jar. Aku ada nangar habar kam. Jurang mana nangar habar? Ya hahabaran ai jar. Tapi hakun nyambat. Orang tu buktikan fakta dong yang berbicara, jangan ujar-ujaran. Kaitu dihabarakan, ulun pernah dihabarakan batarip 50 juta. Dalam hati ulun, mun ulun sakali caramah 50 juta, maapa ulun hari-hari bacaramah? Imbah sahari tiga kali tah 200 juta, guring ha lagi. Samiminggu kena pulang hanyar caramah. Yalah, bungulan hakun balalapah awak. Kadada jua, bu ai, nang kaya itu kadada jua. Urang haja mahabarakan. Ada nang mahabarakan 20, ada jua, ada jua bulan Maulid tahun tadi 5 juta jar. 5 juta, takuni pang panitia barapa mambarii. Orang kaitu, buktikan kaitu urang. Anu, buhan ikam maundang sidin barapa mahadiahi sidin? Aku ja saikung saadanya ja, nya sidin kada bapintaan jua. Nah, bujur lah kok. Ada urang bapintaan, malah lain ha. Cuma ya dasar muntung calungap tadi. Muntung calungap ya kaya itu pang, ngapa-ngapakah disambati, ngapa-ngapakah aja nang disambati ini kada apa-apa, lumayan maulahakan pahala kita. Kita sumbahyang tahajud kada tapi rajin, kita sumbahyang sunat rancak tatinggal, puasa kada tapi rajin manyunat, zikir kada tapi tabaca, salawat kada tapi banyak. Ada urang nyambati kita, alhamdulillah, pahala urang mangirim ka kita. Bahagia kada kita? Nah, makanya bila disambati orang, berbahagialah. Nah, siap bahagia ibu-ibu? Sambati kah? Nyaman mentransfer pahala leh. Urang mentransfer pahala yo. Gara-gara disambati akhirnya kita berpahala. Untung, untung. Makanya di hari kiamat itu jar Nabi ada kalau orang muflis. Atadruna minal muflis, kata Nabi. Apakah kalian tahu siapa orang nang celaka di hari kiamat? Jar sahabat, ngarannya urang bangkrut, urang calaka itu nang habis hartanya, itu bangkrut. Lain, jar Nabi. Ngarannya orang bangkrut, sabujur-bujur bangkrut, hari kiamat kaina datang membawa amal nang banyak, pahala nang banyak, tahu-tahu datang tagihan. Ikam bahari nyambati aku, tarik urang pahala inya. Ikam bahari mampitnah aku, tarik urang pahala inya. Ikam bahari manampar aku, tarik urang pahala inya. Habis pahala inya diambili urang, masih ada jua nang managih, dosa urang tadi diunjuk ka inya. Hen, rugi kada? Rugi, makanya muntung dijaga. Nah, siap jaga muntung? Siap jaga muntung? Lamahnya jawab. Siap jaga muntung? Berjanji jangan calungap lagi. Nah, itu bagus. Jadi jangan lagi basasambatan. Bila bulik ceramah nih jangan basasambatan. Ini hanyar bubar, kam bungul banar bini si anu di higa aku tadi tuh, jar. Hanyar bubar sudah urang dikuya. Nah, jangan kaya itu pulang. Jangan, jangan, jangan. Muntung dijaga. Gara-gara muntung kita ni salah ucap bisa mendatangkan bala. Al bala'u muwakkalun bil mantiqi. Bala itu bisa datang disebabkan karena pamandiran. Gara-gara tasambat apa lalu bala terjadi. Bisa, Bu ai. Contoh, bala terjadi kepada anak pian gara-gara muntung pian manyumpahi inya. Dasar anak warik ngini. Pas anak jadi warik. Kana musibah inya jadi warik bujuran, misal. Anak jadi warik bujuran. Gara-gara napa anak jadi warik? Muntung sorang kada bejaga. Makanya jangan sing sambat-sambat anak warik, anak warik. Heeh, mun inya kada berubah jadi warik, pas berubah kalakuannya kaya warik, kaya apa? Dasar anak warik, pas dijadikan Tuhan kalakuannya kaya warik. Ayo, kaya apa pian? Kirah, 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 kirah. Ngarti lah kirah-kirah? Kaya apa suara warik? Nah, imbah tu baluncat-luncat pulang. Kena pisang urang dicuntan. Ka situ kamari baluluncat, ampun urang diambili. Kalakuan warik. Gara-gara napa anak bakalakuan warik? Saurang muntung manyambati inya. Hen, jangan, Bu ai, muntung tu dijaga baik-baik. Anak kita itu bisa kabul bila kita sambat apa haja. Karena muntung kita ini bertuah banar. Betuah banget muntung kita nih. Jangan asal-asal ucap. Dasar anak warik, pas jadi warik kaya apa? Dasar anak anjing, pas jadi anjing kaya apa? Hen. Maka kanakan wahini pintar sahutinya. Anak warik, jarnya uma. Mama, mamanya warik, jarnya. Sahutinya. Jangan, jangan kaya itu. Karena muntung kita ni bisa betuah. Bisa dikabulkan Allah, diaminkan oleh malaikat. Bahaya. Makanya doakan yang terbaik. Pian masih ingat cerita Syekh Abdurrahman Sudes? Pian tahu siapa Syekh Abdurrahman Sudes? Abdurrahman Sudes itu imam Masjidil Haram. Tahu kada pian? Nang suaranya halus rajin, belengking suaranya. Abdurrahman Sudes ini pimpinan semuaan imam di dua tanah haram. Mekah dan Madinah sidin nang memimpinnya. Tahukah pian sejarah Syekh Abdurrahman Sudes? Bahari nakal. Tapi baisi mama yang luar biasa muntungnya, walaupun sarik kada bisa manyumpah nang kada baik. Mamanya Abdurrahman Sudes tu waktu Abdurrahman Sudes nakal, disuruh manukar wadai, datang ka halaman wadai dimainakan sidin, ditumpah-tumpah di pasir. Carii sidin, hamuk mamanya. Langsung mamanya baucap, "Sudes," jar umanya, "Imam Masjidil Haram." Urangnya bamamai, tapi nang kaluar kata-kata baik. Dasar Imam Masjidil Haram ngini. Akhirnya Imam Abdurrahman Sudes ini sekolah, hafal Quran, doktor beliau, sekarang jadi Imam Masjidil Haram. Barakat apa? Dimamai mamanya. Nah, makanya pian bila bamamai wan anak tuh kaitu jua. Bepala wali kota Banjarmasin nih. Kaitu kalau mau anak jadi wali kota kaina ganal. Dasar panglima TNI ngini dintu. Mudahan anak jadi panglima kaitu. Senakal-nakalnya anak kita jangan diucapi nang kada baik. Ucapi nang bagus-bagus saja. Dasar tuan guru besar ngini dintu. Kalau pina ganal kena jadi tuan guru besar, barakat dimamai pian kaya kaitu. Pahamkah ibu-ibu? Muntung pian tuh kaya piluru pistol. Mun pian asal-asalan manimbak, tatimbak mati. Kayapa? Maka timbakakanlah kepada sesuatu nang tepat. Nah, doakan. Berapa banyak orang wali kuitannya nang paling iya banar mendoakan. Habib Ali Habsyi jadi wali terkenal berkat siapa? Hubabah Alawiyah Al-Jufri, mamanya Habib Ali, yang selalu mendoakan beliau. Habib Umar bin Hud Al-Attas jadi wali terkenal, makomnya ada di Condet di Jakarta, doanya pangabulan. Berkat siapa? Doa mamanya. Banyak orang-orang sukses barakat doa kuitannya. Makanya kita jadi kuitan, doakan tarus anak kita. Jangan bosan-bosannya mendoakan anak. Rabbana hab lana min azwajina tuh jangan tatinggal. Tiap tuntung salat lima waktu. Jangan tatinggal. Sudah guru ai mendoakan anak, tatap anak ni buntat guru ai. Tunggu, ada haja ijabahnya kaina. Bisa anak pian itu insaf imbah pian mati kena. Bisa anak pian itu insaf setelah inya mendapatkan kecelakaan. Bisa anak pian insaf setelah inya garing. Bisa, yang jelas tunggu masa kabulnya. Tetap doakan yang terbaik untuk anak kita. Siap mendoakan anak yang terbaik. Jadi kuitan jangan basasambat nang kada bagus tuh. Ulun rancak mendangar nang anak kuyuk, anak warek tuh orang nyambati anaknya. Dasar anjing ngini, anak disambati anjing. Dasar warik ngini, anak disambati warik. Gila ngini kalakuan, anak disambati gila. Coba mun inya gila bujuran, kada pian lah nang bangkrut jua. Paksa maantar ke Sambang Lihom situ. Gara-gara anak gila. Nah, makanya jangan, pamuntungan kita nih dijaga baik-baik. Sebaik-baik manusia, ujar makalah itu tadi, yang bisa menjaga mulutnya. Bisa menahan mulut, maksudnya menjaga pamandirannya. Dan sebaik-baik manusia yang tangannya terbuka katuju menolong orang lain. Lihat ya Rasulullah, pamandiran sidin bajaga dan Nabi katuju menolong orang. Nabi kada mau nyaman sorangan Nabi tu. Bila Nabi tu handak dinyamani orang, pasti sahabat dinyamani sidin. Katuju Nabi tu manolong urang. Apa haja sidin tu katuju manolong urang. Yo kita balajar hari ini nah, manuruti Nabi, manolong urang di mana kita bisa. Apa profesi kita, apa gawian kita, tolong urang dengan gawian kita tersebut. Ulun tu pian hati ini nah, pernah bapandir kaya ini, "Ya Allah, ya Rabbi, ulun ni handak hidup manolong urang haja. Ulun handak hidup manfaat untuk urang, ya Allah. Amun pian izinkan ulun sugih, ulun baniat dua paling utama. Amunnya kita sugih, niat satu, setahun sekali minimal bawa urang saikung ka Makkah nang kada suah tulak. Nang kedua, mangawinakan urang bujang nang belum kawin." Kita manjujurnya. Berapa pihak biniannya mamintai? 50 juta, kita bayari barataan. Itu kahandak kita, asal sugih. Wahini balum pang. Wahini balum sugih pang, jadi kada kawa balum nang kaya itu. Niat mah apa nih? Handak manolongi urang, nolongi urang. Kadang datang ka rumah kita tuh, manangis-nangis pian. Ya Allah, kita ni awak lapah, Bu, jujur. Lapah awak kita. Tapi namanya tamu datang, urang jauh, walaupun awak lapah, lapah itu disingkirkan, keluar mahadapi tamu. Maka tamu ni ada nang kada paham. Pandir tabulik-bulik. Urang batamu lawan tuan guru tu pandir intisarinya haja. Guru, ulun ni bisi anak nakal, nakalnya paham ai pian, kaya apa kanakan wahini. Tolong diikhtiariakan. Cukup, kada usah gin tabulik-bulik. Nang ini guru ai malam tadi maambil nenek ne semalam nenek ne pulang batangis. Tabulik-bulik malawasi sidin, kasihan sidin handak istirahat. Pahami sidin jua, bujur ai sidin mau manolong, tapi pian nang datang paham-paham. Datang curhat ini, nah ni anak ulun guru ai kaya ini, kaya apa caranya? Oh, sini sini, ni pian baca nang ini, minumakan nang ini, ambilakan nang ini, insya Allah mudahan. Itu ngarannya manolongi urang. Niat manolongi urang di mana kabisaan kita. Dasar banyak pang pian nang manangis-nangis tu, dasar banyak. Nang datang kada baanak, bisa jua guru 10 tahun sudah berumah tangga, belum memiliki keturunan juga. Jar ulun pian gawi lah. Saban malam guru ai ja manggawi, tatap kada mau jadi. Anu hintalu ni mau ditambuk, kada mau mamacah. Han, itu tak munnya kada digawi jar ulun nyata ai kada mau. Dilihatakan ja mau lah batianan. Kada mau. Sudah guru ai digawi tapi kada mau. Oh, pian amalakan nang ini, nang ini, nang ini. Ada jua nang datang, guru, handak baanak. Jar urang ikam kawin lah? Belum jar. Nah, bungol lagi nang itu. Kaya apa belum kawin handak baanak, mudi-mudi lah kalakuan. Siti Maryam tu pang guru jar, kawa ha kada balaki baanak, itu Siti Maryam bauntung ai. Saurang siapa? Itu Siti Maryam binti Imran, saurang Maryam napa? Nah, kada kawa pang sama wan Siti Maryam. Maryam pang guru ai ja kada balaki, kawa ha batianan. Jadi ulun ni handak ai jar nuruti jua kada balaki batianan. Mana mau? Bila pian tu batianan pasti ada nang mangujak. Ada harapan mau batianan sorangan. Masuk angin guru ai ja, kada mungkin. Kada mungkin tu angin laki nang masuk ka dalam tu. Nah, itu. Nolongi orang, siap nolongi orang. Maajari ilmu tu menolongi orang ngarannya, supaya orang selamat dunia, selamat akhirat. Profesi pian jadi pejabat, tolongi dong rakyat. Ini rakyat perlu ekonominya diangkat. Pasar pina sunyi, kaya apa caranya pemerintah memikirkan supaya pasar tu rame lagi? Orang pada koler ke pasar. Kenapa? Mungkin karena faktor A, faktor B, faktor C. Ayo dari pihak pemerintah segera melakukan tindakan supaya artinya napa? Nang di pasar ni rami pulang, perekonomian tambah rame. Kaya apa caranya masyarakat ni supaya makmur? Kaya apa masyarakat ni ditolongi supaya jalannya mulus? Kaya itu, karena kita jadi pejabat, di situ kesempatan kita menolong. Sesuaikan profesi pian. Pian nang jadi bini, tolongi laki. Pian tu manolongi laki, bagus bu ai, walaupun kada wajib sebenarnya. Sebenarnya ya kewajiban laki nang maulahakan, manukarakan makanan, manyiapakan macam-macam. Cuma kan bila pian manolongi laki ganal pahalanya. Mau pian napasakan baju laki, mau pian artinya bamasak gasan laki, itu satu keutamaan. Satu keutamaan yang luar biasa gasan pian. Tolongi laki. Laki menolongi bini, bini nolongi laki, saling tolong menolong dalam kebaikan. Tu rami jadinya. Ini sama acara bemaulitan gini nah, tolong menolong. Ada nang maulahakan panggung, ada nang manyetelkan sound system, ada nang manyadiakan kipas, ada nang maamparakan lapik gasan duduk, ada nang mamasangakan tarup, ada kerja sama, ada tolong menolong. Di balik sebuah kebaikan nang sudah terlaksana, ada tolong menolong di dalamnya. Masya Allah, luar biasa. Tangan kita nih katuju menolong orang. Jangan sampai tangan kita nih pelit untuk menolong orang. Melihat orang rabah dah mau menolong. Tapi sudah nang rabah biniannya bujang, laju pada mutur menolong. Uma, bangun yang, bangun yang, uma ai. Menolongnya ada udang di balik papan. Ada boleh kaya itu. Sama pian melihat artinya ada bibinian nang lapah bangat inya. Susah, anaknya ada, begawi gawian kadada, segera selamatkan. Lakinya kadada, segera selamatkan itu. Kasian inya. Makanya Nabi kita tuh wahuwal abu syafiqur rahimu lil yatimi wal armalah. Nabi itu jadi abah nang menyayangi anak yatim dan janda-janda. Nah, kaya itu turuti jua, anak yatim disayangi, janda disayangi. Kaya itu. Puncak menyayangi janda, kawini. Bagus kaya itu. Mun mau, mun sanggup. Mun kada sanggup dosa. Kawini janda tuh bagus. Nah, pahalanya ganal jar Nabi, seperti berjihad fisabilillah. Nah, makanya hidup janda. Jadi kaya itu pang. Kawan ulun tuh ada bujang hakun kawin wan jandanya jua. Memilih janda, anak tiga jandanya, hakun ja inya, papa ai jarnya. Jar ulun, napa ikam hakunnya memilih? Kada papa guru aja, hati nyaman wan itu jar. Ah, uma leh jar ulun. Ni dasar hati itu kada kawa didustai leh. Perasaan ni murni pemberian Tuhan. Kada kawa diapa-apai. Mun dasar benci, benci, dasar cinta, cinta. Kaya inya ni cinta banar lawan janda tadi. Tiga anaknya tetap kawininya. Inya bujang, kawan ulun tuh. Alhamdulillah jar ulun ikam kawa, ganal pahalanya jar ulun ngawini janda tuh. Sama laki sayang lawan bini tu, kawalah didustai. Buang aku, jarnya bini. Ceraikan aku wahini jua. Kada, jarnya laki, aku sayang. Kawalah handak mambuang. Jaka aku handak mambuang, jarnya laki, mulai bahari dah kubuang ikam. Andai rasa di hati tak sedalam ini, dari dahulu engkau telah kutinggalkan. Mulai dahulu dah kutinggalakan. Jakanya kadada rasa, tapi rasa ni nah kuat. Kawalah didustai? Kada kawa. Hen, bu, rasa, bu ai, heh, kada gagampangan rasa nih. Pemberian Allah Ta'ala. Nah, makanya belajar kita hidup nih banyak menolong orang. Di mana-mana kesempatan, bu ai, tolongi. Ada orang bapangantinan ditolongi, ada orang bakamatian ditolongi. Jangan hidup nafsi-nafsi, jangan hidup masing-masing. MM tu kada rami. Masing-masing hidup kada rami, ayo tolong menolong. Tu nah kita hidup di kampung marasa banar tu tolong menolongnya lah. Kita hidup di kampung. Kami di Kalua tu ah, biasanya tuh bila handak pangantinan di pian saminggu badahulu rami dah gotong royong lah. Ada gotong royong manungkih kayu, gotong royong mangumpulakan barang-barang nang diperlukan untuk pangantinan. Kena duduk aruhnya bamumula pulang rami urang kampung datangan, manyayur, manyambal, maanu iwak, mariripi waluh, mariripi jagung, mariripi kacang. Rami gotong royong, manya Udin, manya Kipli, manya Samlan, manya Amat, manya Adul. Hen, rami takumpulan barataan barucau. Bila bamumula tu rami banar sambil makan lakatan basarunding. Ada nang mamarut niur, rami banar. Ya tu, tu urang haja di kuya tu banyak tak. Tahu lah manya Udin kan, panjang ayatnya. Urang haja nang di kuya, pas nang di kuya ada di subalah marut niur. Apa aja sidin kutapakkan ka parudan ni ka muha. Hati-hati di pengantinan tuh nang nguya urang. Laku urang nang di kuya ada di higa. Makanya muntung tadi dijaga, nolongi urang bagus kaya kaitu. Tarami gotong royong. Kena kamatian di kampung kan kaitu pulang kamatian tah. Kamatian ni rami urang manolongi, mancariakan, maulah tabala basamaan, manabuk luang basamaan, kena manggotong jenazah basamaan, rami bangat kaitu. Rasa kekeluargaan itu terasa banar pian. Nah, maka kita belajar dari sini, Nabi sallallahu alaihi wasallam la yaqul wa la yaf'alu illa ma'rufa. Kada bapandir, kada babuat kecuali nang baik-baik kita turuti. Pamuntungan kita kita jaga dan tangan kita atau perbuatan kita kita jaga. Jangan sampai melanggar aturan agama. Kalaupun muntung kita sudah talimbah kepada dosa, tangan kita sudah tagawi dosa, segeralah bertobat kepada Allah. Bila pian tasambati urang, minta maaf lawan nang disambati. Tangan pian manyakiti orang, minta rela lawan nang disakiti tadi. Wayahini manyakiti orang paling nyaman dengan tangan. Kaya apa tangannya jadi sakit? Mengetik, jari jemari mengetik tulisan, sehingga tulisan itu menyakiti hati orang nang membaca. Banyak kada wahini nang kaitu? Di TikTok manyambati urang, di Instagram manyambati urang, di Facebook manyambati urang, macam-macam disambat manyambati urang, kada bagus kaya kaitu. Silahkan pian handak pakai media sosial, tapi ingat, media sosial ada batasannya. Pian bila melanggar aturan agama, berarti media sosial itu jadi penyebab pian berbuat dosa. Jangan manyambati urang, jangan basasambatan, jangan jua aib saurang diumbar-umbar di medsos, kada bulih. Ingati pandapat urang tuha bahari, biar bungkas di parut asal jangan bungkas di muntung. Paham lah pian? Nang kisah di rumah jangan diandak di status. Ini diandak di status, nasib haja pang ja bisi laki nang kaya ini, siang malam aku ni aur mandi wajib haja gawian. Baguslah itu diandak di status. Jadi katahuan urang pada laki pian tu bilang, hah, umai alih ja saikung mangumen, rajaki ikam bisi laki nang kaitu. Apanya aja rajaki, da sawat lagi aku bamasak, da sawat lagi batatapas, aur ngintu haja digulimingnya, ujar. Baguslah maulah status kaitu? Kada bagus. Itu privasi pian dalam rumah, disimpani idung. Jangan disambat. Sampai manyambat pulang misalnya, nasib haja pang jar jadi bini nang kaya kaini. Anu, ampun laki ini bilang, ah, kada kawa lalu, jauh baharap nang kaya ulin, bila masuk pukah, bila masuk patah. Disambat di medsos, aduh hai. Urang pada ramai ha mangomen. Habis am. Iya, iya, jurang marasnya ikam lih, kada tarasai surga dunia. Han. Akhirnya kena disesambati urang, kada bagus jadinya. Aib seorang di dalam rumah katahuan oleh orang banyak. Adab kita berumah tangga, nang mana nang di dalam rumah jangan dikaluarakan. Paham kah, Bu? Nih, jangan handak dikikisahakan. Bolehlah guru mau handak bakisah, mun hibak banar di hati, boleh, tapi dengan orang yang tepat. Contoh, lawan hakim. Datang ke KUA lawan naib, curhat. Apa aja naib dicurhatakan, anu naib ai nah, lihati nah pipi ulun ni biru. Kanapa jurang? Hanyar malam tadi ditampar laki. Laki panamparan, mun kada ditampar disuntul. Ni pernah latup nah, kena setrika. Ulun kada tahan lagi pa naib ai. Kada tahan lagi, jujur sakit. Di sini sakit, di sini sakit. Berataan sakit. Seandainya pian merasakan jadi ulun, kaya apa pian? Uma jar naib, dah sanggup aku. Pian, pian situ jangan maanuakan ke aku. Bolehlah curhat lawan naib kaya itu? Boleh. Karena ada maslahat mencari jalan keluar. Jadi jar naib, dimapa ikam kada ridho lah? Inggih, ulun kada ridho. Dimapa pakahandak ikam? Proses kah? Proses, naib ai. Sesuai janji laki, apabila saya menyakiti fisik istri saya dan ia tidak ridho, lalu ia mengadukan ke pengadilan agama, dan ia membayar uang 10.000 sebagai iwad, lalu menyerahkannya ke Badan Amil Zakat Nasional, Baznas, maka jatuhlah talak saya satu kepadanya. Tanda tangan suami, seret tanda tangan. Berarti itu ngarannya sigot taklik. Sigot taklik itu bahasa kasarnya talak bagantung. Bila ditatak, gugur. Bila talanggar persyaratannya itu tadi, jatuh talak. Asal prosedurnya sampai. Bibini tadi sudah maadu. Takuni naib, ikam ridho lah lawan gawian laki ikam? Kada, jarnya. Kada tarima ulun. Kada ridho. Bayar jar naib 10.000. Kami proses. Lakinya dipanggil ke pengadilan, kada mau datang, tetap ai itu hak naib. Takatuk urang ai. Tak, tak, tak. Jatuh talak satu. Nah, mulai dijatuhakan, hadangi tiga kali suci, hanyar kawa balaki baasa. Nah, dinto. Jadi, nang mana nang panamparan nito, mudahan tapalaki nang lemah lembut pulang. Kaitu. Jangan nang lemah gemulai, bahaya. Mun lemah gemulai itu asa kada barasa aja, nah, itu ngalih nginto. Lemah lembut bisi laki. Lelaki nang baik itu lemah lembut lawan bininya. Bisa lawan bini itu kada manyanyarik. Sasangit-sangitnya inya lawan bini tatap kada manyanyarik. Tangannya ni baranai, muntungnya kada apa ngarannya, kada pambarangan, kada sembarangan diucapakannya. Itu laki-laki nang baik. Han, makanya Bu ai ngalih mun tapalaki lawan orang temperamen ni ngalih banar. Panamparan, mahantam, menyakiti bini, ngalih banar. Mudahan pian bisi laki nang soleh. Mudahan pian bisi laki kawa memahami pian. Mudahan bisi laki kawa membawa pian ke surga. Nah, dinto. Supaya pian bahagia hidup. Kesimpulannya, pertemuan kita hari ini adalah, ayo kita sama-sama meniru Rasulullah, menuruti Rasulullah, wabil khusus nang kita bahas hari ini tentang Nabi tidak berkata, Nabi tidak berbuat kecuali yang baik-baik. Mulut Nabi tidak pernah menyakiti orang lain. Tangan Nabi tidak pernah menyakiti orang lain. Bahkan sebaliknya, mulut Nabi selalu menebarkan kebaikan, tangannya Nabi selalu menolong orang lain. Mudahan kawa menuruti barataan. Hinggan sini ja nang disampaiakan, minta ridho, minta halal, minta maaf kalau ada salah, ada khilaf. Mudahan hadir barataan panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul barataan hajat. Nang mana lagi garing mudahan lakas ampih, nang mana tahutang lakas lunas, nang mana balum kawin lakas kawin, nang mana balum baanak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak anaknya paasian. Mudahan kita hidup beberkat, selamat, bahagia, sukses dunia sampai akhirat, hidup beriman, wafat membawa iman, masuk surga bighairi hisab, takumpul lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bijahin Nabi wa ahli baitih wa bibarakati hadzal majma' al mubarak ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ulun minta rela mun ada salah ada khilaf, kalau ada sumur di ladang boleh kita numpang mandi. Mun umur kita panjang, insyaallah tatamuan lagi. Kalau ada sumur di ladang, boleh jua kita numpang mandi. Kalau umur kita panjang, mudahan lakas tamimpi Nabi. Kalau ada sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Kalau umur kita panjang, mudahan lakas tulak haji. Kalau ada sumur di ladang boleh kita numpang mandi. Kalau umur kita panjang sebelum mati sudah jadi wali. Kalau ada sumur di ladang boleh kita numpang mandi. Kalau umur kita panjang mudahan kawa kawin lagi. Ah, culas nih kada maaminakan. Ah, orang diaminakan. Sungai Kalayan banyunya barasih, cukup sekian dan tarima kasih. Nah, burung Irian, burung cindrawasih, sama cukup sekian dan tarima kasih. Burung Irian, burung merpati, burung pelatuk, burung belibis, burung punai, burung bantiung, burung buburak. Nah, itulah nama-nama burung. Hadza minni wal afu minkum. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.